Na. Nimaho na ko ane, di ka naglubog. Naglansis lang kadas ilaw. Nangangamoy na si Mama Lisa. Ha? Nangangamoy na si Mama Lisa. Di pa ba ako kaligo nimo kay sakit pa akong samad oh. Sakit pa kay kong samad. Di pa ko kaligo ron nimo nya. Lain na kay kagamoy. Saon na lang ni pangga ron. Pasok-pasok na lang karon diha anak. Lab na lang Mama Lisa din na haron di kasabaan ni Mama Lisa. Lab na lang gyud. Haron di kasabaan. Diin man ka naglubogod ganina kalain na nimo amoy anak. Hasta akong abaga lain na kay kog amoy. Muna, diin man ka naglubog. Ha? Diin man ka naglubog. Nangangamoy na si Mama Lisa, pati si Papi. Di pa baya kaligo si Mama. Nasakit pa kayo sama di Mama. Oh, ayaw. Ayaw. Nasakit to si Mata. Dili anak. Yayay. Yayay anak. Oo. Mata anak. Yayay si Mama. Grabe yayay ni Mama anak. Puwerte kayayay ni Mama Lisa gyo, di matabang kayayay. Nya si Papi, pag gikan sa gawas, galing sa labas, pagpasok sa loob, nangangamoy na si Papi. Saan kaya ito nakahiga sa kalsada ba? Saan naman na anak? Si Mama Lisa, nangangamoy na si Mama Lisa. Di para ba kakaligo si Mama Lisa? Kaya nayayay. Saan naman na anak ko? Ayan po si Papi guys. Ayan, magandang tanghali po sa ating lahat. Ayan po si Papi guys, lumalabas. Kasi pinapalabas ko mga palangga para magwiwi at magpupuan din. Pagbabalik niya dito, nangangamoy na po. Iwan ko po kung saan po siya nakahiga sa labas. Nangangamoy na po siya guys. Hindi pa ako makaligo sa kanya kasi masakit pa yung aking kamay. Yan, nasusugatan. Nangangamoy na si Papi. Yan, saan man niron ako anak. Lain naman kagbaho anak. Ha? Di pa man ko kakaligo nimo. Saan naman niron. Mga gidangat ro nato. Pagawason ka, magpataka kag higda. Saan naman ni Ron? Hasta si Mama Lisa. Lain kag baho ang bagang Mama Lisa. Gilab na lang Mama Lisa, aron di kasabaan. Maglab na lang ni Mama Lisa, aron di kasabaan. Lain man kay baho akong bukton o lain kay baho akong abaga anak. Sana naman ni oy. Ingon ani na lang taani anak. Ayan, thank you for watching guys. Paliliguan ko muna si Papi guys kasi maamoy si Papi. Ayan, maraming salamat. God bless us all. Thank you for watching.